Ярлы яҙмыш буйлап, Башҡортостандың халық артисы Резида Әминева юбилей тамашаһына саҡыра. 26 ғинуарда Хусейн Әхмәтов исемендәге Башҡор дәүләт филармонияһында Удасаҡ Сара хаҡында артист менән ошо студияла әңгәмәләшәбеҙ. Хәйерле иртә. Хәйерле иртә. Хәйрлерте, Ризапай бит һизди юбилей гыдман котлай һәм шу лайык декабрь азагында һизгә югары награда Башкортстандың халы, артесы исеме тапшырылды. Һәм һизнең тәсиратларыгы нинди? Рәхмәт. Менә минең юбилей алдынан ул ул һиенис булды миңа минең өчен. Сөнки шундай матур үземнең сара үтергә вакытта инде тамашасларым алдында ошо юғары есем менән сығып сығыш яһарға тип ҡуана инде. Беҙҙә сәләм программаһында һеҙҙең исемегеҙ өсөн бик шатландыҡ. Рәхмәт. Яратҡан ҡунағыбыҙ, беҙ ныҡ ҡыуандыҡ. Шулайҡа тойғоларығыҙ хаҡында әйтеп үтегеҙ әле, нисә кирәк булды, тулҡынланғыс булдымы? Награда тапшыу нисә кирәк үтте? Алай юҡ, тулҡынланыу хис-тойғолары булды тип әйтә алмайым, сөнки мин инде атҡаҙанған исеме менән битне мин егерме йылдан ашыу атланым бит инде шуға инде мин был наградаға инде әҙерлем яҡшы давамдәк шулай яҡта йырлы яҙмыш буйлап шаныслы атлап киләһегеҙ ошо ә сахнага сәхнәгә тәүге тапҡыр аяҡ баҫҡанда нисек булды ул хәтерегеҙгә төшөрөгөҙ тәүге тапҡыр сәхнәгә сығып Тәүге тапҡыр сәхнәгә сығып йырлаған йылдар ул минең әле профессионал сәхнәлә дип әйтәһегеҙ инде, әйбәт. Профессионал сәхнәлә инде бигерәк тә тулҡынландырғы сыраҡ була инде, сөнки ҙур артистар менән сәхнәгә бергә аяҡ баҫып йырлау менә ошондай бала саҡтан хыял иткән, мин хыялым тормошҡа ошолай ашыра икән тип Коранстар кисрган мәлләрим әле дә хәтердә. Әшли дә. Ә нисектер может э-э русайт кимендә бәлки атасегеннән хәтере буенча нисе яштек ярала башлаган. Шуларак хәтерәләр бармы? Миңале тилим бик асылып бетмәгән мәлдә ук. Мин радио алдынан китмәгән мин радио үтгәнем. Э-э ярысларның концептлары бирлә бит инде. Шуларда тыңлап бергә ҡушылып йырлап торғанмын. Резда апай, ысынып та һеҙҙең репертуарығыҙ шул тиклем бай, халыҡ йырҙары ла бар, эстрада йырҙары бар. Ә менә репертуарҙы һеҙ нисегерәк һайлайһығыҙ? Бәлки берәү менән кәңәшләшәһегеҙҙәрҙер. Мин үҙем һайлайым. Иң беренсе мин йырҙың мәғәнәһенә, һүҙенең мәғәнәһенә һәм инде көйнең музыкаһы булып инде ошо һүҙнә ятышлы булыуы, күңелгә үтеп кирлек булырга тиеш. Иң мөһиме ул йырҙың тәрбиәһе, тәрбиәүи яғы булырга тиеш бит инде. Күңелемә оҡшай икән, мин ул йырҙы алып йырлайым. Шулай. Йырға килгәндә мин тәүге тапҡыр һеҙҙе телевизорҙан күреп, нисек тә тәгәризә дә Аминева икән тип шатып тәгәүдемә Тойғы болды, Сибердәді Сибер яратыр деген ердан, дуэттан инде Шуатып дуэттарға келгенде, кемдәр мінен дуэттар болды, несе башланып күтті, ул иң яратқан дуэттығын мұна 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 тип мұна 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 Мен ол айтып айырып әйтмей, мені әрбір ерсімден ерлаған барлы ердар үҙенсәлекле күңеле менә яҡын инде. Ә менә күберәк минең дойттарҙа барғыда белеп тораған менә әле әйтә үттегә дигәндә Хәрвез Урманшин менән. Менә уның менән инде безнең бер коллективта эшләү, безнең бит инде эштән бик әле гадә югырып сыгып китеп, үҙеңдең иҗатыңды ҡарап ҡарайым дигән ваҡытта апмай бит инде. Эштә инде Беҙ инде тиҙ генә ниндәйҙер ваҡыт табып аралашабыҙ ҙа, ер хаҡында һөйләшәбеҙ ҙә. Менә ошо ер менә һиңә нисегерәк булыр ни икән Фәрваз дип инде, ул үҙен алып ҡайтып тыңлай ерҙе. Һәм ул мин һайлаған һәр бер ерҙә ла үҙенә ул ҡабул итеп, күңеле йөрәк аша үткәрәлә, менә шылтырата бит инде, ризидә, ер менә йөрәк аша үтте. Инде ерҙе яҙырайыҡ, тамашасыға сығырайыҡ дип.

э uh, репертуарыма the репертуарма алам. Ань авторлар, э нинди авторлар менен? Авторлар менен мен Нурия Абдуллинанын ярддары болду дептинде э көбүрөк эра миллий имраниден, аман профессионал композитордардын инде Нурдаутов, Салават Низамуддинов э нашлой Шулай уҡта әйтеп үттек, 26 ғинуар Хөсәйен Ахмәтов исемендәге Башҡорт дәүләт филармонияһында концертта гәт була һәм ошо хаҡта бер нисә һүҙ, нисә гәрәк үтә ул, ниндәй команда менән сығыш яһайығыҙ? Эйе, мин менә йырлы яҙмыш буйлап дип исемләнә бит инде бу минең юбилей концерты. Мында инде минең менә сәхнәлә кемдәр менән мин тәүге адамдарымды бергә ошоға көнгә хәтлем үткән ижатташ туфтарым, сәхтәләш туфтарымды йыырға тырыштым. Мина минең кунақтар инде қадерле кунақтарым. Ризван Хакимов, тәуге Ризван Хакимовтың тәуге йырларын мин тамашасыга иштирүсе булып тора битте. Һәм шулай ук менә дигән Фервез Филис Касымов, менә әлегә баягы бер коллективта эшләгән минең ижатташ туфтарым битендә. Ильнур Ишимбаев. Шамна бик көп кенә йырларын, Флюра Шарипова иҗатташтысын. Гүлзә Бурамбаева. уның йырлары белән минем репертуарда күп алып тора инде. Һәм шулай ук минең бер туган һеңлем Сибай филармонияһында эшләп йөрөй Зәбирә Әмиева һәм Кияун. Зәбирәнең тормыш Марс Ишмаратов. Һәм курайсы Айнур Аминев. Һәм без һәдә сәбәптә килгән юбилей гызмын котлай дәрез шул тиклем ярата без һәм кадерле достар 26 гыйнварда Хусейн Ахматов исемендәге Башкорт дәүләт филармониясында оҙасаҡ сарагы мотлак рәвештә килеп карагы